bhí Seán Concanonn. You're more in reality, hon. Ó, ní réalacha bhí agus. A mar réalacha hána bach leidir cíine ná chulatíí an basí ná bach faiche ru beidir. Ní bheith chuin réitúid a bhí. Réiteid á réit, a beidir go faiche sé réite ré. Bé se. sé bh de. Feic an fís an clifí, na sean clifí, agus ní ram siad pecas sús na euros mór an bibhí, siad go imir ar a talab. Cómagaí. Seán. Cómagaí se. A sinach táir picture was sin sa leabhar gaine mar nach láir ball boy. Bhí me sé an bháin má, me sé mar chail go a tal dí chat an líochaid chu a bhíh me. A tá an teir i gcónaí man. Ní bheith chuin fas á háirteach. Níomhach na níomh pesannaí bích na go sin. Chuir ná séú chuile dung isteach na cólaí. Se. Sin cin fan ar ein fel réalachán na churbe. Well, ísa go, cean fan nach an réalach an chapa hasí go a díon an ortó. Agus go bína hasí. Ní a pel réalach. Níor sé mar chláir, ce began tóda bhír, bhil bhíon peilgána bhil se síos go tón. Be. Bhína cómagus an teagas súsca baile chláir. Tá sé go dtí neotá látá nniuáin, a sé hálaí mar chláir tá peile mar chláir, nes sé mar sé hálaí. Líam sin ben líam a caiinte dim si a fada go sasnaí. Anig líteach san GA na féach was a bráiste, hí ommanna iad gá mór sin le go práiste cean mór, le go práiste bhil a chláir sin. Agus an fear ví sé chéan sé go grinneú agus ní an bail chláir le ré mar si bhfuil carmór na camógaí ach ní si a chamaga mar chláir sinna go agus an siú sé an naí chéile os a bail chláir sinna ó hat an tús na seaachcha os si de péid is na chuúla peidir meile chláir á ach sé thuir sé bail chláir sé sá sé an híos mu duine an seininte mar seo deanna. Jo, bhí si go mór na chéile mór agus chuine leat de bhain chéile casadh letíí ó si ras Móinteach freisin? heng si chu heng si béal na muiche. As mó? Mé Swinford. Chaú mí rásaí Eyre Square. In Gaillimhe? Bhí rás bhíoh odí sí Eyre Square í nítí rás na swingin bós agus nordí mar sé. Damsa be? Ní dá a fadach tapí aon be agus bis sin be a bh leordaí ans mu rud bheití go si bháil dete bailile mór ómata agus fearge le motorbike. sé nach mis go bar ruda a bhí síos le speed bhí sé fan fanci mar sé agus na bumper chéir agus dí mar be. Bhí sin sa gcearnach Eyre Square be? Eyre Square. Cé go fada ar bheith seachtain be? Seachtain rás sé bide. Ní rás sam se gá lá mór de chéan sé trí as rás dúm de híine atá sé híine dhís go gaiile sin bí sé na seaachláán seachtain. Agus deid si ban chuileh líon? Chaith mar an chuileh líon agus bhí mai sé go báháilna go gnefa amach féle sáhhail sé rás. Chasí go leo daine a chéile bháin rás ó chainte córa go agus sé gadóin mórbaic mar deanas. bhí ná amach teí an talan segus ach mar le bailile sé go gaiile tús na chrucann sé, mu mai go mór bóch na clónaí sé. Ní an seórá adam ach bach mu an chuileh líon cé cean áte ban? Siúil sé? Cé fada siúil sé seo? Cé se mar teneachta mar le mí go léta má. Bine? Déanga mar cha hósaí. Ví na mar chláirca? Na bhí mar anáh ní féin an cruch mór sin dat tehéir an bhchan na clóna hám zilan si. Í sé go mór ví sé mu sé dinta níos sfr go go níos go mór sin agus pítíir sin sú test. Mar sú testin sin sem mar lein dá bhíle sú go bu gorása. Bhí ví gon ball sú sin sin. Réid na chuige chu. Sin ní sciúpaí bail sin? Bhí sé sciúpa. Cé fad beidir uair chuig siúla be? Arta sin ó bhú se ó an nuair chuig. Chaú an nuir chuig. Bin an téanúir me be go gaile go minic? Heich mai gaiile í a dóna, heich mai mach bailach láin agus bh muid bhile
Fáil muid a cá na dhéici go sé. Bhean. Mar an díntaín san ná Cadíime an tam sin chocin dé, agus híon cá go mé sin amach. Bu cheall méidir bhór cá agus is sí gabbar na fi fuisting aide agus sé go na sin dróna. Agus bheit bu go gnáfsin Baile Chláir. Agus bhí chuid web bríad a maithe na munchas de sa gá, chus maithe an muisc. Mu se báis gantra mar fá. Íon cála chu go mé go ná. Cynnig leat céine ví tú nar fuisiim cá? Seacin déag bhí mis agus bhí mé hacinn déag bhí mé an síos tá a scóir. Dóil muid a cá, díic muid necha me le an dréimhan teiste riomh. Punt. Níá punt an tamsin sin just going to build an punt ba an violations. Bine chaáil sin scúil. Nacháil an scúil is buch le díl sin ar an timpstein go go. Amach go bhéh chu go bhir bad anlá. Cé bhún í hamáint an cá? Bit é mí hágus sena a bailile scaichéadú si beidir siar bóthar na móna de cleachta ganné. Agus bhí ana bhí díar mar an cáí na móchar. Agus hí mar sáhaití go máach. Sin ein na brinta déir go mu bhil agus sáoltaí. Bheit sé? Ní bhfuir na gáide si bidí? Agus níana mar an cante an réimh na gáta. Nírá. Bhí mu leach mu de hotí fesin bhí daoine daoine bhí brugóir bhí sé díal nemar go mar. Se. Cha mar linn deas réime de más gáid be mar tíheine go mar dalta. Chu si de sáró. Ní má me be be bit 25. Bhí sé sáhaití go mar agus te cá techt níh teachta chorchá chumar be me. Se. Agus cynnig cén cean cá bhí an? Cá bhí gan baby asna go si dé. Baby Austin? Baby asna, chaidín bug a bhí. Bhí céad a chu as áráit. Cá sasna? Níos asna céimman, níos apú sasna bhí. Simna bhí tiisiána an seaachtaí si. Se? Is cé bhé tíocha? Ní rána le ceara, bhí bula chéir sin déad a cháir me. Se. Cear maichiaachta nó cear maichiaachta áganna bhíh me. A bhí a carnaí an. Agus revision cin bailach? An bais an rahar. An rahar bhí agad revision? Bá chu gaiide go mé cear rahar. Se. Ní a capal agus cá? Well, bhí minn capal a cá le graithí le chuirtí go gaiile ná cheici le díol an féar. Ach, baiscil bheith? An baiscil le dónaí a chapar am de dóna. Bhí cágann so a gá mór sin áidir ar tapaní chu na Genting Cares. Ní a cheanna seo Baile Chláir ríide. Beidir le filibar í bhórna sé a séige. Se. Cén me chéin bhrágaí go gaiile a bháin ag an afran ná ag na rásaí, ní chu chéin bhráid ag díol ná tada ná ag an marga. Ó a cabascáir go marga. Thu sé siad bud siad na patí leis na siad a feice leis. Bhí sé daine gan gaile le mún fesin. Bhí chu díol mún? Mún hetar le Eyre Square na sé. Bhí mar a gaile chus an ó mór sé ó mór he sé bhí ó móí scaide bhépa. É chapal a cáir. Ní mu sé mún gailéana man se muna patí gaile réidir me cheice gaile ní me mún gaile rí. Be. Gus bheit bhhaine mún cámáine be chuan portach an seo? Tá portach te bhíh an bhhain seo agus níos se tan meach í le mún bhainte sin bhaine nimimi sé bhá an sláán a chu a bichi. Lei sé sláán be? sé sná bhíh meach a bainte agus an sin os a mchail sin a mchail sin sin picture lá an sin. Se mai heag smóháin nach all detáistí a bhil caiitíis ag smóháin sin deir sin caiú hisní ní can mé cá a chéil láí. sin hanig meisiín hí ní an beat factory si a sausage machine. Se? Bhain siad mún lei sin? Mór lei sin sin den cantain sin hapógan si le diggers an bhhaine fécht. Tam sin chaine mó chaile láhain agus. Bach tiidir móna agus. Chaine sé a daine hain portachlam sa gáí mar a bhí daine sin a chaine se chu betla. Se. Ní chaine cháid ní bhaanta le sláán a díomh. Mí me a déad gur tuisí baint an hanig meisiín. Bhí? Ag ní an hága múhain. Bhí mí chopníhín beidir choú bar lom dóid agus sí am déine chun síos beidir a níos fan fóide mó mar deala. Ach bealapa an bear maithe am an chuil bheith baint bí sé
nu sin anna in job ni sen na ga skala mara ha ga ja mara ti ru ma pe de ke slat bus búr wa na han an waint Ceach é leibhir leis an machine sin leis se leis machine sin ceach é leibhir le chatú móna cháisteachchan agus chatin amachchan sin na fódachaí well yeah se gebúir sin Caú se an hapara Caú se chuían le lorai bór agus tá joch ar déide vi se sú agus se ma an ódí deró sí de cha na roite se fe agus caiiciú dieint héon pósin sí roigus. E heb bli me go leochar be sé de móna haach cha talla cha portach le mar fe mar toch portach go heb se póisteach go leorisceiste. ceach é an portach an job sí Vi spot vi dín job ní saoil a daile. Dín drein agus cí amach isce agus dín job an ní saoil den eile. Chhín portach hí pí an fortach ar libse. Vi pí chuilehne pí chuilehne vi agus sé dánach hín tannach ní saoile an fasla. Lá na tannach bach weint mún an ar sí agus an sin chá go le baint sin chuile chéan chaile lí. Sin hánig meisií amach se lein difirú leis. Tá si baint ná gána bhil níomh cha mún chus waslach an is mu níomh cha bhil leis le dan fód má haméis mu. Bhfuil tá agus cén féidir roiig si bíd. All in láha í roií agus cin le drogin í únisip cín. Se chuide chu cheanna tal agus cean testí mar sin chéidir cinine an tíomh. Áit dín si gan si mar sin is mar sin. Cegan si ar a gin sin le animid an gin le. Níos deama sí aine sin hetan seo fu siad súsam siad a bháir go cill Dara agus sinna héráil mar siad é. Áda mat sin chloch a gána. Bin se. Ní seach mu dín bhile á ar bhíon mu go dhéile. Agus ráid fesin thuir spotáin ní bhar déanaach le bheith chláis bhí sé teach gé go isce harta chu le le hall spotí mai. Sin é se agus cin nuair chaú le de bhean hí sé fós na cúnaí mo joig an amara. Ní sí níos go gaile. Bhí si tu gobir an job sí go gaile. Cil bhí buna. Bhí si gobal go jewelry hatman. Se si donna gána. Gléad. In le shoulder agus stuff. Bhí. Gus cead a bhí si decha díol. Díol agus déige. Se? Se. Chun sin bhg síach sin gotí an seo leta. Bhé fós mé mai se. Bhí maithas mó an sin tamsings muncan. Bhí? Agus is éis hí naigus leis mu deí chena le bhí ní an chála mu be le websitar aidirí bu deara. A chu chéanana. Si go teach céan le bhhair. A chéile bhhar mu deara dtíar se forrast. Bhí mána degus híanana nach le go chaile bhhar mu deara. Bhain mai ceirtaí chu mu deara ní an áide cetra chu bhí cead chéantaí. Agus bhí sócail gom sin áhallam sa póiste áú néadach ná chuid déach bh sisí go mar dí dí sé sin. San sé bhí bhfuime bhé mé. A bhí sé hendaíoch. Bhí sé ra fesin pe bagán cíalhar dis tá sé dú teachmór tíhar an techagus dá chaálas go leráitecha. Sin i mai bh anhhargus ná techna ráile sin si sé le teach chéna tuncail agus do bhhair agus. Bhí dí áráid. Ní tuncail pósta póistí na póistí chuá na sé póistí. Cén ceall níos a teach seo. Se? Teach seo seo? Céhid sem leapantá? Tá chéidir chéine sin pí chu machchas ní an pí sin an lá bhá ché a chéad láíú. Bhí chéidir ce gain. In sin chu muid go som ús staide se í bag sé leine lesbe Couple duine sa simmar céine. sin chalíní go háid chuid le simáid. Se sin se réid. Céidir ceapan tú an differ smúidir an cinál síl bhí agaise agus an is cinál síl atá go lá an bhain. Steidir ará ceach se mar inis méín te techa go déanagus an móta ceá go ní nearach. Ní? Agus níos
agus an sin tá go leor chuhí se fós agus scalaí ó chéile agus páistí mún san áma le cheanna. Agus níomh go ceach go. Má sé sásaí tain sin an díochan seach má sé sásaí tain chu bhúd siad. Ach sa seansíl bhfuil jabh ha chuile mór ina ína fósca má stéal siad. Ja chumá a bheith banna donnach ach chlúda chuir is chéan. Minnig mistéicht á TV pa go leabró sé sílchrú an seanú an stepmont ní sepach na den lás cha sé. Gus ket fin in lás tá de vanil sitan. Tá sin súsca chu na mí agus tá cheanna de chailtí agus ví ki chuid an áit hús agus si de sasne si go Amerika sé scaína ché. Bhí sé pátí go bhréidir. Séir bhar. Dé le síl chrúige he de híon blasí mu chéna. Se Steir a hasa. Steir a hasa ní agus ceach í chuí cheart me. Beáin chéal má beáin chéal go. sé pí a háta. Ach mar den má dearmna chuil pósta, sin mu si sáí go mai lei sé skill a scóir leis mar agus. Sí mu si sáí go mai hé mar ní an was leró jab agus an cuata agus te agus éidirgus chaile chogus tú an begus si. Cá aimsir be? Cá aimsir bí chu has go láite bí mar teachta le éna pe le cansta Céim cá aimsir bhí chaigi se na bhí sib seog. Ní go nechabaid agus agus níidirdána sin mé bad a gaiile. Se bheit go gáile chuile bhúnach. Ó mé gaiile chaile dóna sí sáiltéil. I mai pulí chlóir caiint bhí leidir lenne sin hangel bhí chéile ú an sin agus. Das mu me fast sí pint Night sí seánna gána agus a fer das go le féin tan a bhfuir se cúpla dósa a gúin díana a charrásta a séad. Agus muintí me írána éime go me go dí leiste doras níos mar bheach beidir go sinna chalíní agus an blans as go blans ní bhhe tíú láí teachtásan tamse. Nífa? Nífa? Ma mú mar óróha chun na brat. Ach chamar sí am lás cehad fas bhí brítí agus sean tú bhí ará leis na brítí bhí suchas an gaiide ní se se héhil brítí bhar. Ní lencach a ré ag go damsa? Bhil brítí. Cha siad gúnaí? Ach siad gúnacha. Bhí ar bhfuil bhil a gúna má sin dóspa. Agus stop sem wat dhéana an rock'n'roll gúine fe. Cén ceann damsa cén ceann ceola bhí cháin? Ge bhfuil bhechan an madan den so rock'n'roll ná nó túiste cha siad fan na gúpla. Chach rí de chuil na measca a chéile. choile bhirtu dósa cheart. Ach Dara sé sin heise. Is ní sin dósa bíán. Bheit bhfuil mac benna begins máí, muid na ferbe cin do chéan dós. Tá mór sé. Ní ra banna nu in don. Ra banna duna ceol. Ó bhí banna mai ceol, an mu an hí na seaca go háhaid, leis chaint na seaca gána am se brindar an baile títe bhí ceol sin go mar hála. Cén ceann ceol bheapach san tradition Ó ní modern dance, modern music bhí. Be se. Ach bhí ceol maithe go. Ra ein ceol riamh ceol tradition bheile agus bosca ceol na taid mar sin. Port Bay leanúd. Seo? Se. Bhí maithe bhí sé an backpace ebdó. Bhí? Tá tá pecto bhhéide as a museum leach seirse. Cadm sé sin? Si féidir bhthrómar sin tú sé night bhfuil bócha tarlach bó Langford. Tá an bildal ní scoidir seáid, Tá darí bóchan sin mar deara. Agus bhí mé a gcuistú sin tá museum héad agus. Tá go leordaí héad. Se. Cadm se lena bagpipe
sé sa bhead hain. Agus tá iní muí thuris iní muoí níos gain dátans héidir mainiste le sin an chéadína. Tá as sa mead? As a meabhaid, le sin an ógáach ní chálaí le fóla mar a bíoch. Ní a ceata óide sin muiste bhil í mí dethir agus mis bh besaí fór ní ceolbí mlagansa. Ní ceolbí mlagansa bhe an pucaide cead nach ceo. Ní a ceatain in ceol mórhain, mu de feictú chleistú ar televíisií, mu dáta agus grandáta ní sin ní lean ceatáine a sin sin chéad an grandáta a meach mar hí sé. Se an neadhóir me fe agus an clúd agus an tinhuiir. nó te hart mór an casadh go tíhaíag. Cas mór leis se an siad go mil de dóna a go gé mar ceodaíh hí se an gánaí gon si get mór is te mór léic é a milach. te hosta bheith? Ní te mór leanláda bhí te mar chéata bhí fasna sin beint be ceolgus í a dóna agus sí mar se gan siad sinnig mar ceolhhad a bhúir. Bheith agus tíoch gon chreicnú bheith mór lean sin agus siú bin cas mór leis. Sin as casadh agus mí. Ru sé an cheol chasadh? Bhí sin géistecht. Ní déanana ceol bí díomh nó bhacha. Níos mu tím go an éart hí onkel leis perú se an portcha le na bhéal me agus bhí tu í bráisna gohún se tá agus sé an dóína. Seanús? Met se be me chéon techósta hart an seo casa ceol cinál tradition mar. Well bhí me pósta sin an seo. Go mas go gaiil sin sa na blion déan sin agus techa de hósta me leis éis pósta me agus bhí sin dóna. Ní mar an ceol bailile chláir dó go danig an tóstála agus le scóir blion tíú ceol bailile chláir. Sin é? Cin techósta scoidir an te seo? Tá dogann sin de summerfield leir. Canna bhfuil an drochíon lei. sé cepa é legan go bríocha, ní le sé bó sé cepa go tá lo. Tá bhaint go se hagánaí am sé ná sé gur sé có bugad hí plannaí móra le na sin agus sin tíín teige. Bhí Seán ar tasó? Ó bhí tanm céanna bhíad? Bhfuil ní mu ní muisteach má de fá mar leá bhí bh bu le déisteach mar leá se tá seinteachtíí lénach an sin can te chuig an airtas sin le sin cena díon 1970. Tá sin gathí le tíán agus a dééis se an sin ná de dóí mé commandílumm, mu mar ha gáil punta bat a sena a magahuiid. Dé an éige. ceapú a gáil, ceapú a gáil heisteach de hósta. Se chuid sé besteach ní bheit be ggóil? Ní pu a gáil na chéblíon tí deach. Ce bheocha bunagaí? Dí tá Franhá doncha heachta mar leis. chuir chuil le mai sinú ní an aige go. Bhíon teige an bhí. Bhíon teige an fá. Cin le ce bhí aige bhí daoine hiúh bhí me sé go contract tre beáin peidir hiúsa defict a lá puntiscinnacha. Ce í bhéit cheanna lei sin? Dúsiste. Bhfuil gan go leir a raich meach ní annach 6 punt sa teachta. 6 punt a chuú lá. Agus é go a go ní an pláisteir í denach me or sé leiscé eile go méidir. Ní aon fá dí déidir na seaca. Dardan páin. Dardan páin. Dardan páin sin agus a bhí teige an fád. Smuintí rí me Medland Park bhí me iad wallet sa dí mar se. Ceirú sé mó mór sin le díal letha agus bheith me an walletíon agus muintí ná dána i me go seaí peit agus ní a wallet a bhí gom agus Dígus sin le seach me ham sim síúcha bhí. I sé má mar bhile me me mu a wallet sé ví a wallet é fichiad
teige am hé mórtan sin is punta agus teisciilecha. Síim go fiúrá euro agus is na dí gom. Is bhí caiile í deolta go mí manach. Naich man warí na bhfuil man bháil agus seinte an seo chus naich man warí cha man ón jacket in a settlebed a sé bháil amachchas. Bhí séad. Stop, na chuin man bháil siar. Agus ní chuid man agus a bháil go dheach de lehan sí si seach mí nachchan. Pa me go New Zealand pe mo réalta. Ik sean si bháil mar le agus tá mé bháil drochaine go ní. Cha mé archa mar gásá brit le bháil. Ní rastáine. Ní rastáine. Cad bhecha airgad sa bóg? Bar was a bóg na bháiles. sé lé Bei bháil feis mór nó chaid me sé a bhí an déhí punta agus teisciil go bhí. Sin bing airgad mór bhil ag an ná? Ná bhí a gaiiste ag dó sé tíisciach agus bhí minerals beidir sépíí gan sin buide mu agus Spuint é caiidirhn sé bhil caiidí sin nácinn se gohfuil bhí ná seinteach agus bhí mu dhéth sémas í sé chrú níag se mána petal a gáardóin. A bhí me cá bh chumpa agus bhí seán is le fád betal mu si go chu an dul. Bhí mar teach caiile héadú agus caiile héadú agus déine bhí déine dúgan bhí agus i bhfuil go ceannacht leálam bhí chuisciideach i gálam agus bhí mar ceannacht flóch bhfuil leachhain go bhfuil tamsna chrám. Níor se go me goléin ná ha go leíon ach nu sé báisteach nó be sí a linne dúte 6 worth. Agus íon potach tehain le dócht agus nó lóí. Dobain de be put in 2 and 6. A fre sé go má an 2 and 6 déine an an dír sin sépíine. mé be asú i sí an éidir mar fetal sí cin deiche a míle. Bhí smó ví sí smó peán mé mar bhil maidna bhí gom mé gimocht. Agus bhí fear céanú sé i sé léchaid bhí cáchéirtí fear Tá sé beáin le se cá Peter James agus bhí Aston Cambridge agus bhí déine gobas an osspeile agus bhíh se an stúras nursaáid léúti go dása. Leachráinna chean 8 leachach puntaige ach nó an chá bhíon cá an éis le betal fisin ach ní an féoine déine. Ach ní mu hí go an dal an be sé dag se chum an romsagus sósta éige réheadgus. Dí che chunta ó fána gamte be mar mar a chaló sin bhfuil cí agus sé a déir chu sé mar amach na hochtta chalíní jog amach brú an cháir tu sé ra. Ní áskunn difriad a brú sé a cá go bail an dóla a chuúhíle agus sé chasan agus ó hí sé gan mericildínta. Ik sé fá a gá sé na séníir an hocht lechráinige agus gáire agus bhí hap sé ce chunta sé go ísio betar le se hé me haid Peter a gabar maitin snapá chas meáin nechaide á sin sacrú min ní sé mí bliach. Gus cin leat bhecinn dú ein difriidir cinál stuff atá inmh lá an bhán an bheitthe agus chuilead agus an technoliacht a digitá tá ran stuff cinál mar chéad na bhí óg na cinál réimse mór bethe agus stuff bhí mar ceannacht. Is buintím sé a bheh mu de marteáil de dána bheith mu ansáasta. Mu is móí mu deáil. Agus nás mar gaí bainise ha as mu bhateáil go mainis. Agus buintí rééisí bainis có cethe dé an seaca is an me nehí se mar ich mé go marte sé tinine ní an seachtain é ní bheit sí sláintú le bheith mu deirta. Cad bhí chagaí? Mu is mó hagaí. Agus fataí mu fataí agus rá agus éimi aine meiste be bhain mu déir bheith man dína meiste chuí há teachtain meiste tsean agus bheith mu bheith imimein agus bheith blácha. Me sé an cocaí agus spágáí an sin. Spágáí agus hí tí hín tí de an meiste.
agus cara ra an siúpa cén siúpa scoid a bhí an teachse. Muiste gúin, mu héir gúin sem mai bháidí in ceanta sedóin tíach tan taid mó go meí sin. Meí he sin á se. Bhí grosaí sin. Choig mé. Ní an tíhfuil a pósteachsburg. Mas mai má gisna, ní mu go scail. Sin si Berlín bhí bes an nóspeid dín an garhhain sé teachpa tehéh an seteach. Níos bhí he beúí gána agus dá de pósteach sé sin sin. sé garó blinga blinga leag sé bada. Ní se níos mó. An supermechan se. Supervalue. Supervalue agus bhí chuide go somna bhí techt cantaí. Wachta se le Baile Chláir íon is tá go le picturí á. Tá sé tegam sa gána sé. Bhí siúnearíán le mai go sciirte. Tá chu is mó nimplan sa bhí héidir mai leachseirse sa muséum. sé siúpateas bhí sé díana carnaí cappail agus íon sé boscaí go bh stand cá cappail man. A bhí sena siúnearí má íon sé puineogaí. Agus céad bhí sé de díol sa siúpa heisin. Ó gros bhí sin peisian. Bhí teachóstan pad an lá sin bhil taimime a skillas. Bhí a bhí chean an macanaí déanam oncanach in bhaintaine seán dom sé an nóil bhí sé buhéí go páte náhat sé teachóstan sú sa pád. Bhí sé ggóla de a chaideóga. Tá sé an nóí sin de agus bh. tí sé díal muhfuil a réit agus té agus seoach agus bulíní agus aimsir a bhhar. Se. Níor an réimse mór ránaí a bhí tá supermarket. Near is supermarket a chaide be supermarket. Chéad gan smaintí mar a bheith an gáile héin brands máiste bhítí chusí súsa chip shop. Bach se go hééis sé dósa. Agus níhe á daáachla de Eyre Square níhe an náit le bethe. Bhí dat sé sú bhí áitíidir mór mór de biscus agus agus minerals mé. Ní teige má bé a heachta bhile. Ní an aige go. Ín teige an anpáid. Bech an díar sa Malawi. Bech an díar sa Malawi goí. Bech an díar sam mú heag maid ne. Ní an mílan. Cainte bí se. Céile a cócuireacht a bhaid. Ó le mar bhean hat sí. Si chu sí caí mór an bakar stand. Bit an bak a gána ag mu deach a chatíí an am síidir sa bhainte gahan táhar.